Pini recipe ke interesting pikji, lasi nanglitum ta nanglang deri tha. Jo plastic atilup pen hedi. Laso apot hem do, osomar atum hem dam hedi, latum aphansi chophadun, son arvo nangvanpi tha pi ale hedi, lasi latum nangvanpilo. Lasi non abangke laso aphansi pini choselam ponpo pulo, lapen keselam ahut nanglitum aphan ta nangsi share pon-ik phri puple hedi. Lapen nanglang dun-ik tha neli kosonsi keselam pon ma laso aphan hedi. Lapen chomesen kecho ke hedi, hako ko kecho ahan lo lahai ke, ako ko iphi atum, phu atum kecho ahan hedi. Jo lahai ahan lo, lasi non abangke, non neli ta ketun thupo pulo, lasi nanglitum kecheng pen kejut an nanglang dun-ik tha. Hako generation ahut abangke cholo seta non a-generation atum abangke lahai ke chinine mati di. So non lasi selam ponpo pulo. So hello everyone, welcome back to my another cooking vlogs. So jo non abangke lang-ik tha, ekdom maro along pesi tesar lo, athe non ekedin ekdom arve kejang lok mati di. Amatsi pe ta chokche nang ta chok nangkoklo, amatsi non abangke arni abang avedet ma hedi, lahai along nama kete athai do, lahai alongsi te-etlo. Lasi non abangke la pe abang tedamde lang seta dak oso aphan maro alongsi pajuipo pulo hedi, lasi dak carpet limpipo, athe ingsam o mati di, amatsi daksi nangpajui dunbompo pulo, anke ne abang han antun dampo. So non abang carpet abang limpi lang pulo. Athe la carpet limlip along te aklong ke ingsam duk mati di, lapen la osomar atum ke aklong ason kejui aning hang o mati, amatsi la carpet abang limpipo, laso athak le pajui nang pi ale di. Kilim jongjong cholo bon seta ladak kejuijelo, la carpet apar si di, lahai alongsi juibompo. Seta la carpet along pado nangpo si ne abangke ladak limpilo hedi. Lapen kejui ahormu an ta lak ulai pibomlo, alangphan pajuibom nang pi ale di. Seta lake ladak dodelo, ne konama ido hadak lo nangdunpo. Seta ulai pilo, dak pajui nang, pangnilun pen pajui nang pi ale hedi. Lasi ulai pibom non lahai ahormu dhoi. Lasi la maro along kejui ako ahut pulo hedi, ne abang non han antun dampo pulo, lasi kopisi ketun ponji ma non anerlo kecho aphan. Lasi non ne sik dang ponpo pulo. Lapen non dak fridge along pipi ma do, lasi lang ponpo. Lapen fridge along ke nanglitum ignore kori-ik dana, ason dopiklo, ahormu kopipi ahormu ma hedi la, heno daprang nangpo ahormu an ke la fridge alongsi bi-etlo hedi. Amatsi non dak pen han ulai bomlo, la neli phulkobi, bandhakobi, jo lahai lo, non kangsam apor ke lahai ahan saidelo mati di, lasi lahai ahan ulai ponbomlo. Jong hele choselet pusitame kangsam apor ahut ke la pahai ahan saidelo, phulkobi, bandhakobi, salgum, jo lahai ahan hedi, lahai saidelo. Lasi non abangke neli la han do-an ta ulailo, lasi non abangke la lep pon-etpo pulo. Lapen neli non mix vegetable si en ponlo hedi, ladak, phulkobi do, bandhakobi do, anke lake motor, green motor hedi. Non kangsam apor ke lahai ahan saidelo, amatsi non neli ta lahai ahan lo tun ponpo, lasi mix si tun ponpo pi ale di. Pen do-an ahan ta elong vet thok-etpo. Arji ding o ke bino la pahai ahan hedi, la hopta isi, la bojar ni namdun nangpo anke la hopta isi an cholo kedam dam lahai ahan ke. Arji keding ke nangdundelo, kalite thuvokpo mati di. Lasi non la pahai ahan abang ketun daprang aphansi bor-i ponbomlo. Lasi non neli la motor ma abang hedi, green motor labang, ahu hek ponbomlo. Lapen neli nangpulo mati di la ne sopo ke, maro along pajui nang pusi ne ahormu lahai ta maro along bi-etlo. Bonsita lake maro along juije, la ne konama kedo si nangdunlo, ne han ahu ti ponbom lake ladak si nangjuidun loklo. Lasi la motor ma nangkehangdun, lasi la han ta isi pikok la hedi. Pen motor ma ahu ta chome hedi, bonsita non nelong ado motor ma abangke ahu heno-etlo, amatsi ahu abang bidundelo, la amu an abangsi bidun chotpo pulo he. Lasi non amu ansi hek ponbomlo. Lapen ladak neli la phulkobi ta bidunji pu, akrok pen angphar pen lo kebidunji lata. Lasi non lep ponbomlo labang ta. Lasi non abangke jo lang-iknon, lake kopilo chiningri ma nanglitum ta, plastic atilup pen di. Mane hem do osomar atum hedi ahem chedam, amatsi sohut ne kephadun, nangtum ma nathu lason do pulote vantha oi di. Cholongle arji ding ong chosi nang pi ale di, lasi latum nangkevanpi. Lasi non abangke laso ahansi pini tun ponpo, lapen nanglitum aphan ta nangche-share pon-ikpo, neli kosonsi ketun pon ma hedi laso ahan. Lasi non tun pon-iklonang. Lapen ladak neli kecheng lang dangkloklo, lang along neli ingti pidunlo. Lapen ingti pidet aphi ladak neli menthu akreng pidunji pu, ladak neli chikung amenthu hedi lata pidunji pu. Lasi non ladak ingti pi-etlo, lapen lang dolo, lapen birik theni pidunji. Pidunde chok hedi, bonsita paso rik-rik nang pi-etlo, amatsi neli birik pidun, lapen, chikung amenthu akreng hedi, la dochit nelitum along amatsi la pidunlo. Ok akreng le pidunte hedi chome-opo ladak, seta menthu ta choklo, menthu ta oklo mati di, lasi la chikung amenthu akreng si pidunlo. Lapen ako ladak chikung amenthu ke la-an anglom ave mati di, amatsi la ketok amenthu hedi, lata jonthom phli pidunpo pulo hedi, ketok amenthu ke anglom do, lapen angnim ta kamen pruso kali, lasi labang pidunpo pulo. Lapen non abang ke main ahormu abang ke lalo jo. La chini-ik ma kopilo nanglitum. Adhok atum ke chininedet ta thek. Hala kachini atum ta do ta thek hedi. Seta neli nangthan-ikpo lake nempo arvo akreng. Nempo arvo hedi arni along pakrengpo, cham-et jat-et arni along pakreng dopo. Anke ingkreng lo pulote tum rai rai po, lason aduk lo cheplang hedi. Lasi non laso arvo si pini ketun ponpo pulo. Ladak menthu lahai kecheng pamen-et si neli la nempo arvo kejokdun hedi, lang arklok tet ahut si la nempo arvo abang jokdunlo. Jo la-iknon, lang ekdom arklok tetlo mati di, la nempo arvo lang-iknon jo. Laso arvo abang neli jokdunlo. Lapen pini keselam ponji ke kangmoi asonsi selam ponji, dak phelo asapso pidunji hedi, nempo arvo along. Lapen laso arvo ke hedi inglit-o, la asapso harlung pen chothok chom lang pulote di, ke la kethoklo pulote do-an ahan ta ako nangklodun thulap hedi. Lapen la chotang-etlo pulote di, eso ta ikri di di, la arvo pa eso along nangchebon hedi. Jo seta aphrang pen kecho ekbar a-test longlo mati di, amatsi choselam nang pialo, lasi kachophadun osomar atum along. Jo la-iknon, non ta kanglit so lilo ahan abang hedi. Lasi la jok thailo. Lapen non ne pamo kelep ahan abang dolang, hala abang ako ahu lahai kevar nai do, lasi la laphai non vardam lang pulo. Lapen nanglitum ta nempo ahan lason, nempo arvo ahan hedi, mane choma choche ma neliphan mo comment along nangthan-ikvek tha. Athe kecho atum komhoi ta thek, mane kachinine atum ta do ta thek mane hedi. Lasi neli ta nangli jahan nangche-share pon-ik lang pialo, lasi nangche-share ponlo. Lapen non nempo arvo karklok pen nang-arji dinglo, amatsi neli ladak harsun kelok hedi pu beror rop si ladak pidunlo. Jo la-iknon. Ajat pidundelo, dak ke phelo ingti la pahai cholo kepidun ke. Pen hala abang arklok bomlo, harsun pamen nanglang mati di. Lapen non ne dak bandhakobi, phulkobi, hala motor ma, kopi pima dak kepidun ahormu an non kechamlo. La cham pame nangji. Lapen do-an ahan ta chamtang thailo, la chamtang-et pen non neli ketun ponthupo pulo. Lake jangthu pilo, neli jangthu pensi tun ponji. Lapen ladak neli harsun ke-er pidunlo, lapen paspuron asapso pidunlo hedi. La pasek ring aphi neli ladak pidunpo phulkobi, lapen hala green motor hedi, motor ma pidunlo. Hala bandhakobi abang ke mendap chen mati di, amatsi la phulkobi pen gajor abang ke chengjok paphranglo, lapen ladak ingti tharmit pilo, lapen alomso ko ingvoi pa hedi, anke kupchekpo. Lapen an pamen aphi si neli ako hadak bandhakobi arvo abang ako pidun thupo. Lahai ahan ke madu ta cholo hedi, bonsita neli ta kopima keselam pon pini anerlo kecho ahan. Laso apotsi neli nangliphan nangche-share pon. Lasi tun pon bomlo non abang ke, la 1-2 minute an dolo hedi la kup, kekup hedi, amatsi non abang ke neli ako la bandhakobi arvo abang pidunpo pulo. Lapen la-iknon la angkur ke hedi, maru along dode, la ne konat ma kedamlo nangdun, ene si ne maru along carpet kelimpi, hor kejui hormu lahai kepi hedi. La maru along ta ekdom obostha si avelo, hormu an ta hijik laplo. La han an men-et te ako lahai rim damthu nanglang. Seta non abang ke ladak neli han an pamen laplang, han an pamen-et si ako kopi akam klemthuji klemthupo. Lasi non abang ke neli la han ingvoi pon bomlo jo. Han ingvoi ta pen kupthu phitlo. Lapen penang apor pen ako neli langthulo ahan abang. Sapso rop hoi asonlo. Lasi ako non ladak pidun thuji neli bokbok. Ethe pidun hedi. La bokbok jok-et pen ako ingvoi thu pamepo, anparke kupthu chekpo. Penang arji ding apor anlo kekupji. The pamen nangkokpo mati di. Lapen non abang ke la kangmoi ahan abang lo jo, nempo arvo ahan abang lo, lake men-etlo. Lasi non laso ahan abang ke rung thukokpo pulo. Inglit ruilo ahan hedi. Lason ahan ke inglit-o, nempo arvo ahan ke. Lapen non hala abang rung-et aphi neli bhaji ahan abang ako langthulo. Lapen ladak asap mosola pidun chomi pulo hedi. Ladak neli mosola pidun ke jeera powder lapen dhania powder chot pidun, kaprek ke pidunde. Lapen birik aduk pidunji pulo ning matha ma birik aduk pidundelo athe osomar nonle te chot longledetpo mati di, amatsi birik aduk abang pidundedetlo. La dhania powder pen jeera powder cholo pidun. Lapen la-iknon ahan a-color abang ke langme hedi. Gas ame abang medium si bi hedi, medium flame. High flame le bilo pulote hedi ahan abang sek hakhak detpo menme ako. Lapen ako ame de bithu ong puta hedi lata ahan abang mender kluipo. Amatsi neli medium si biponlo. Lapen non ahan abang ta kemen thulo jo lang-iknon. Sekselo mati di, angnim abang enem prup lunglo, lapen dokjoklo, lason ahan ke phulkobi, lapen bandhakobi, motor, lason akedok hedi, son dolo. Lapen non abang ke do-an ahan ta neli ketun men tangthailo, lasi non abang ke neli harlung along horpon thupo pulo. Labang ke nempo arvo kangmoi pulo hedi. Lang-iknon hala chikung amenthu, lapen nempo, ladak birik neli kepidun do, laso birik ta dak nangdunjuilo. Lasi nanglitum aphan ta neli laso ahan ketun nangche-share pon-ikji pi ale hedi. Lapen nanglitum ta lason ahan cholo ma, chochelang ma hedi neliphan comment box along nangthan-ikvek tha. Lapen labang ke bhaji ahanlo. Ingjirlut kali jo lang-iknon. Lapen nempo arvo kaprek style ta dolang ketun pulote neliphan comment along nangthan-ik tha. Neli ke lasonsi aphrang ta kecholong hedi, a-taste longlo, amatsi neli non ta lasonsi selam ponlo. Kangmoi phelo jok chongja hedi, lapen inglitpik laso ahan ke. Ebhoi chodunglo pulote do-an ahan ta nangklodun phak titi. Lasi pini recipe abang ke pini anerlo netum laso ahanlo cho-iji. Lasi laso recipe ta neli nanglitum aphan nangche-share pon-iklo. Jongsi video kelang nangli ning nangdokdun pulote like, comment, lapen subscribe nangkori-ikvek tha. To tangte pini video, pini recipe daksi ington-ikpo. Kardom.